Pasado ten largos acos desde que se conocerán. Una línea de sueños compartidos. Innumerables mensajes, y momentos, que grabados, para siempre, en sus corazones. Durante todo el tiempo que ella recordar, su vida giraba en torno. Hecho promesas, usado, dulces palabras, en medio de la noche, y planeado en futuro. Que ambos, imaginaban con amor en cada detalle. Pero ahora, a medida que se acercaba, el da de su todo se que nunca. Tiempo y la distancia cambiar el amor que sobrevivido a tanas tormentas. Finalmente salvar los que los mantenido separados tanto tiempo. Ella estaba sentada en su, la misma que compartieron en los primeros, cuando el mundo era joven y su amor era lo que importaba. Las fotos de su yo joven rindo, tomados debido, colgaban en la pared de ella. Estado esperando unda que se sentira como en sueño, enda en que atravesara, ese puero, y finalmente, juntos. Ya no llamadas, no mensajes, solo la de su toque. Sin embargo, en lo profundo de su ser, que esta, un peso diferente. Realmente creer que de du igual, de tanto tiempo, encajando, como lo hicieron una vez. De su acelerado, mientras pensaba, en la primera vez que se conocieron. Fue en una fiesta de enemigo, una de esas reuniones casuals, que ser olvidadas al amanecer, pero no esta. No su historia. El atrapado, su mirada desde el otro lado de la y el mundo se detuvo. Recordaba sus ojos se encontraron es entendimiento silencioso, que entre ellos como si se conocieran desde has ecos, y cuando fue como si el sol hubiera salido por primera vez, y ahora estaban ellos de pie al bord de algo que ambos cambiado, crecido y experimentado el mundo de maneras que nunca imaginaron. Sin embargo, a pesar de todo, una promesa no dicha, ata, una promesa de que esta vez nada separarlos. Pero el destino, como suele ocurrir, un plan diferente, flashback a su, no siempre iba a ser. Un tiempo, estuvieron uno al lado del otro, viviendo una vida sencilla. Pero la vida no siempre nos. Lo que queremos. Sueños, Dio, en futura, mejor, sueños de aventura, sueños de. Fue su oferta de trabajo en el extranjero lo que los. Ella le suplicado que no se fuera, pero en su futuro juntos. Solo nao prometido, estaremos bien. Isao, se naos. Las llamadas a larga distancia se hicieron menos frecuentes, los mensajes se desvanecieron en el fondo de sus vidas ocupadas. Se convirtieron en extragos, viviendo vidas paralelos, con solo los recuerdos de aquellos primeros que los atados. El una vez para una visita breve y LSA, Dio. Esa misma que solo era en batch en el camino. Que la manera de regresar el uno al otro. Pero esos momentos fueron fugaces. Y se fue nuevamente con el roto, pero con esperanza. Pero la esperanza puede ser una carga pasada de lever sola. De volta al presente. Ahora,
tenacos el se encontraba, en el mismo lugar, en el que estado todos esos esperando, con esperanza. La diferencia era que ahora, todo se definitivo. Esto no era solo una promesa que estaban cumpliendo, era una oportunidad para la felicidad. Un intento de junta todas las piezas. O eso pensaba ella, por la ventana, viendo la lluvia suavemente sobre las calles, sintiendo el peso de sus emociones presionando su pecho, su nombre en la pantalla, su dio insulto. Ya que si estoy, el mensaje, solo unos minutos, para finalmente encontrarme. Se un torrente de la espejo, respirando profundamente mientras ajustaba su vestido. Quira todo fuera perfecto. Imaginado est momento mil veces. Y cada vez. Terminado con su amor triunfando sobre todos los. Pero hoy almora su reflejo una repentina de inquietud. Algo no sé bien. Mientras ella estaba de pie junto a la ventana, esperando la llegada del amor de su vida, el tiempo moverse tanto lentamente como, cada minuto, se como una eternidad, pero sentir el calor de los recuerdos que compartirán, las risas, las promesas, los sueños. Y ahora, con todo, finalmente, encajando su confusa, ansiosa, pero esperanzada, los días, ellos estado, llenos de angelo, pero ahora, el momento, llegado para reunirse, finalmente, su nuevamente, y la pantalla. Su mensaje historia, a solo unos minutos, de ligar. Su dio insulto, apenas contener su. Este era el momento, que estado, esperando, una de distancia, ahora a punto de ser superada. Ya imaginar, la en su rostro cuando la viera, la forma, en que, la y, nunca la. Su amor, una vez, afectado, por el tiempo, y la distancia, en instante, pero, en lo profundo de su ser, algo la inquietaba. Una que uno sacudías, esperado tanto, por esto, pero estaba, realmente lista, para los cambios, que ocurrido, en sus vidas. El tambor, su, esto era. La puero su se, detuvo al verlo de pie, de igual, pero diferente, viejo, maduro agotado, por los ojos, pero sus ojos. Esa chispa es fuego que recuerda tan bien, para, en toque de tristeza, en su rostro da incertidumbre. Ella dio un paso hacia adelante, extendiendo sus brazos hacia, pero, por un segundo. Y luego, en instante, estaban en los brazos del tiempo. Detenerse, lo mundo, a su alrededor. Los noches, solitarias, los preguntas, sin respuesta inis, abrazo, perfecto. Por un momento, nada importaba. Pero luego, mientras estaban envueltos en los brazos de la realidad de la asentarse. Estaban juntos de nuevo. Separó una distancia entre ellos, que no salvar solo con un abrazo. Los largos ojos de credo, huecos que, ambos que no ignore. Hubo silencios, miradas inciertas, y el peso de palabras, no dichas, flotando en el aire, bien.
con vos, suave pero, incierta. Ella en contra las palabras. No es que no quisiera hablar, pero todo, se demasiado abrumador, sterodo esperado est, pero, explicarlas, a cause de sold, la silencio, esperando, que sentido, esperando, que este momento, llegara, pero temiendo, que no fuera, suficiente, en su lugar, simplemente lo. Fu un beso que habluba, de todos separados, del dolor, del anhelo. Del amor que, nunca se, a pesar de la distancia. Por es breve momento, fu como, si fueran, los mismos, dos que, sido de deseos, libres, y, llenos, de esperanza. Pero, la realidad pronto. Sean, poco, buscando, sus ojos. Nunca, que, da, nunca que, finalmente juntos. Te he extragado tanto, ella, con, la voz quebrada, yo. No so decir. Hasta, bono, pares demasiado, bueno, parecer, cierto. Yo siento lo mismo, Dio tomando su mano, pero es real, estamos ahora, juntos no distancia. Se quedaron por un rato, sin hablar, solo disfrutando de la presencia del otro. Pero, a medida que pasaban los minutos, esa de inquietud, acechando en el fondo de su mente. Esta, por la que tanto esperado, no era tan perfecta como imaginado, quedaban preguntas dudas y miedos no expresados que flotaban entre ellos como una nube. Finalmente, decidieron dar un paseo, habla, explorar su nuevo comienzo. Elatanas, preguntas, y que al peso de los tacos será pesado. Y aunque su amor ya no era el mismo amor que compartido al principio. Evolucionado, se convertido en algo complejo, modelo, por los ecos, que pasaron, separados, mientras, caminaban, por el parque, el mundo, a su alrededor, devana surse, en el fondo. Los se balanzaban suavemente, con la brisa, y el suave sonido de sus pasos, resonaba en el silencio. Ella descansarás, en el momento, apatando el miedo, y la incertidumbre. Pero su mente, regresando a solo pensamiento, realmente pensar que esto funcionará. Salvar la distancia que se formado entre ellos a lo largo de los ecos. El se hecha ella con una seria. Quiero que esto funcione. Quiero que estemos juntos. No quiero perderte de nuevo. La suce de dola por la sinceridad en su voz. Lo extragado tanto, pero los ecos separados. La cambiado. Da. No estaba segura de si simplemente retomar dándolo. Dejaron. Tanto que resolver. Tanto que reconstruir. Antes de que pudiera responder, el chirrido de los tan. El sonido del metal contra metal, el grito del cacho contra, el pavimento todo, en un instante. El ese justo, a tiempo, para veren, coche gran, velocidad, fuera de control, con sus feros seguidores, en él, ni siquiera, tuvo tiempo, de reacción, el coche violentamente y lo con brutal fuerza, la su nombre, su cuerpo congelado, por el shock, todo, suceder, en lenta, mientras, hacía, pero ya, era, demasiado, tarde. El hombre, por él, que esperado, el amor, de su vida, en el suelo, su vida con cada segundo que pasaba. El mundo destrozarse, a su alrededor. El sonido de las sirenas resonaba a lo lejos,
pero se como, un cruel recordatorio de cuya era demasiado tard. La dot, demasiado tard, para arreglar algo. Demasiado tard para devolver el tiempo. Demasiado tard para tener la vida. Quiso adu juntos. Sus manos temblaban mientras se arrodillaba junto a. Dinto encontra alguna señal de vida. Aliento alguna esperanza. Pero sus ojos, que alguna vez estuvieron llenos de amor y esperanza, ahora estaban cerrados para siempre. La lluvia que comenzado a caer suavemente solo momentos, ahora a ratos. Como si los mismos estuvieran de luto por la de algo puro, algo hermoso. Los legaron, sus rostros, mientras, evaluaban, loa. Apenas escuchar sus voces por el retumbar de su perlo, que no volta, milagro lo. El se ido. Su mente mil por hora. Esto no ser, real, no ser. Este era el momento, que estado, esperando. Se que su vida juntos para recuperar las ecos, que precisa, y ahora en un giro cruel del destino, lo estaba perdiendo de nuevo pero esta vez era para siempre. Lo llevaron nuna ambulancia, y él empapada por la lluvia, su cuerpo entumecido por la incredulidad, estar pasando esto, universo, reúnolos, solo para, en instante, no tiempo, estuvo, mirando, el lugar, donde, incapaz de movers, incapaz de respirar, el tiempo se detonado para ella como si el mundo mismo hubiera posado en respeto por el dolor, que el amor de su vida se ido, y no nada que pudiera hacer para traerlo de volta. Pasaron los no salido de su no se movido del lugar donde se desplomado en el suelo cuando la realidad de su muerte la por completo. Sus cosas la chaqueta que lavaba da. El libro que estaba leyendo cuando hablaron por vez. Adolostos, rindo, juntos, intactos, como si el tiempo se hubiera congelado, esperando su regreso, pero nunca. Sus amigos y familiares intentaron consolarla. Pero nada de lo que dijeron o hicieron pudo lenar, el que ahora su. Hablaban de sanar, de tiempo, de seguir adelante. Pero seguir adelante. Dejar ir a la persona que sido su todo. Dejar ir el amor que durado días ecos. Solo para ser arrebatado en una bría, y será de ojos. Para en la historia de su funeral, un mensaje. Era un texto, pero no era era un que. No, y cuando lo, su casi, se detuvo. Era un video de grabado, solo unos, antes del accidente. Miraba directamente, a la sonriendo, suavemente. Sacuno hemos, tenido mucho tiempo juntos. Pero quiero que sepas que pasé, lo que pasé, eres el amor de mi vida. No such nos depara el futuro, pero quiero que sepas, que siempre contigo, de alguna manera, para siempre. Reprodujo el video una y otra vez con los cayendo libremente. El dolor de perderlo era insoportable. Pero esto video, mensajera, lo que la cuidaba de era la pieza de que oferas, el recordatorio del amor que compartieron. Pero ni eso era suficiente. Lo se convirtieron en semanas. Y, en los momentos
dequieted. Centrarlo con ella, los recuerdos de su tiempo juntos, la al mismo tiempo reconfortantes, sofocantes, no escapar de ello, amor, la al dolitudo, se eno no solo. Andase caminando hacia el parque donde compartirán tantos de sus recuerdos. Estaba lo viendo, de nuevo, justo como es dat. Se en el mismo banco don hablaban, por primera vez sobre sus sueños, sus esperanzas, la vida que planaban construir juntos. Lo sonado de la lluvia, golpeando la ciudad, por un momento, que estaba a su lado, casi usado, casi su vato bien, que todo bien. Pero cuando los ojos, el mundo, el se ido, en su centrarlo. Estaba con ella, en cada momento, en cada yantras, la lluvia, a su alrededor siempre te. Nunca te hallar.